hanımefendiler, beyefendiler ve sevgili çocuklar, kemer ikaz ışıkları sönünceye kadar kemerinizi bağlı tutunuz. Tüm elektronik cihazlarınızı kullanabilirsiniz. Uçak park pozisyonuna ulaştığında başüstü dolap kapaklarını açarken dikkatli olunuz. Yolculuğunuzun iyi geçmiş olduğunu umuyor ve sizlerle yeniden karşılaşmayı diliyoruz. Sıralayın, Türk Hava Yolları ve Portekiz Hava Yolları ile olan ortak görüşüyle uçtuğunuz için teşekkür ederiz. Ladies and gentlemen, dear children, please put your seatbelt fastened onto the seatbelt sign has been turned on. You may use your electronic device. Please be careful while opening the door engine when the aircraft reaches its final parking position. We'd like to say goodbye and hope to meet you again. As a member of the airline, thank you for flying Turkish Airlines and Portugal Austria Flight.